Mal ante ke. Ante mal. Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Ever Karbi. Lasi pini atopic abang koson lo, mane neli isi a video clips kelong do he, lasi nanglitum aphan nangpaklangpo. Lapen halaso video clips pen ajoksi, mane la hostel kedo lapen ke rent house kedo, kecharli amen pen rent house kedo hedi, laso alam aphuthak chethan nang mena. Lasi ilitum Karbi atum along ta, Karbi akhei along ta kethek kere atum doveklo, non ke kethek akhei nangbatbomlo, akhei akai ta nangchelarbomlo, lasonsi lifestyle kadokave tame nangchelarbomlo, ilitum Karbi akhei along ta. Lason thakthak si kecharli ahin punon ta, mane aphrang aphan langdam pulote non ke paphrang veganlo. Kethekthe atum abang ke aphai jung veganlo, lasi primary school to ha high school an ke la ajahak ongdung abang ke la hem along, hem along mate la rong school ongdunpo, kalite hem mate bok high school ongdunpo lapen del te high school mate, high school mate la matric pass alo pulote higher studies aphan abang ke kaprek adim dam pen hedi, kosonlo kecharli avarsai meme pute akaprek adim dam pen rent house kalite hostel kedo lasonsi kedo do atum ke-ong. Suno nang lason hedi. Lasi nanglitum aphan la rent house along kedo aphuthak hedi, nangtum la isi video clips nangpaklangji la nangtum nangtha. Lasi la video clips along nangtum theklonglo, alam abang ke inut arloso hedi, kosonlo chebeng tur bialo parok atum pen nete koson jane hedi tame hala hamphang asong atum abang ke hala atum abang ke phone loklo, amat ke nepdun chiklo. Lasi lahai hui alam kedamtang an tame lasonsi thekpon longbom. Lapen tame non ta dobom lang. Lasi thelam puji abang ke lalo mane kecharli pulote itum charli khen nangji. Rent house le do, hostel le do tame elong na kecharli aphansi panong mati hem pen kevang ke. Hadak ke rent house dodampo lason lason choklemji amu vangve akam choklemji aphan le itum kevang kali mati. Lasi ladak hem pen nangbarlo pulote ladak rent house le do, hostel le do, seta kecharli abang charli peme nangpo. Athema methang aphan lo lake ale ke, lapen mate family aphan ta lo. Dak kecharli adim nangle pen, dak rent house nangdo pen, hostel nangdo pen, amu vangve akam choklem rong pulote lahai risomar chopek rong, chopangrum rong, okoryang chopangrum rong pulote, lake kehingno lo. Alam abang ke hula parents atum ke itum aphan ajoine abang ko-an ne kiri kalam, mane nesopo hostel dolo ba nesopi ke hostel do ba rent house do hadak room bhara pinai. Lahai ani abang tame itum ajoine pen ko-an ne tension ya latum abang ke. Hula epi pu atum ke abang nangklem pipo nangdam pipo, halatum akilos abang ke. Halatum ta aning keduk lo tame halatum ke pini do penap ave pudamlo pute. Alam abang ke itum along nangdodun ave lasi pi pu atum dote ahut abang ke ili dak kopilo ho. Charlidun peme nangpo lapen la pi pu dote ahut abangsi life aphan hedi, mo future aphan kacheselam dunji aphan he, chebor-i nangpo kadokave ta he. Notin ale soi jan abi la. Kethekdun long dolo, mane anut anut kenepdun hedi, asong asong atum kenepdun. Ahut abang KSA atum nepdunlo, ahut abang ke hala arlo asong atum kenepdun long long laso dolo. Ha, mentune ke parok pi atum, parok pu pen, mentune ke komane pen, lason hedi, kangting long kangjo tangho kalite komane atum ke ha room along chepondet tangho jo lason abang ke kehingno lo itum aphan abang ke. Mane society aphan ta kehingno lo, lapen nangmethang aphan ta kehingno lo, plus hula nangpi nangpo atum ta inini si nangtum aphan kopilo mane pacharli, mane nangkhan nangpo alam abang ke. Halatum ning nangchethe nangpo, nangtum jongsi lapu klem rong pulote. Hula kecharli longle atum abang ke, halatum kecharli longle ta do, nanglitum pen bade kecharli long atum pen bade ta bang ko-an atum ne kecharli longle atum do-olang mati. Halatum aphan abang ke, halatum ke abang ke condition memedetlo, charli longledetlo, lasi kecharli long atum abang ke charli peme nangpo, klem peme nangpo, kepethek, chepethekji aphan bor-i nangpo, methang aphan chelangdingde hedi, mane asap sap kachematha dora, pepo aphan asap sap kachematha dora, kecharliji aphan he, an bor-i nangpo anuttin nami. Anute methang aphan ta mesenpo, ke ipi pu atum aphan ta aman dopo. Lalo. Tame chinilo non ke kerengji aphan sungkrung, jongsi lo, jongsi kethek ave pulote lasi, non beginning pen jongsi kecharli ahut jongsi ilitum chephangno dak pulote mo ke kopusi ilitum kethek lang. Mo itum arta nanglidet apor ke itum nangcharlidet thekthelo. Ansi mo itum si regret po, halaso aran ke apor avelo. Hala mo itum, kopilo ho mo itum kachi regret an ke hedi, hala an ke itum apor avelo lasi. La itum chi regret gre akule, akeme akam keklem aphan itum bor-i nangpo, anode name. Mane, neliphan matha nangne doji, amethang ke matha thek-o ason, keme-o ason, lason hedi, matha nangne loge. Itum khei hijan pulote, itum hijan nangchepare re, chethanthe pulote komatsi nangthan nang dolang mati, hadak komane a-Bongali Bihari atum ke, konane Musulman ke bang ra, itum aphan nangthan dolang pare relo. Itum methang si chepare nangpo, hosi, itum lahai abang chedin dam nangnelo, methang kethek-o, chetinkok, bare-o, chetinkok, kamatha me-o, chetinkok, lahai abang ke anuttin name chetin, nangtum matha nangnelo. Lalo. Athema ilitum hijan si chepare si roi nangpo, chethan si roi nangpo. Lapente itum akhei aphan ta aphrang nangkengkam pachejorji, pachejorji lake ilitum arideng si, nangli rideng, pen neli rideng si dolo. Ilitum klemrap pen lote, epilongri aphan ta klarpo lapen ke, epei po aphan ta aman ping, anong pathelongpo lalo. Lapente, kecharli bom aphan abang ke nangtum ove chingki nangne pe he chingki tame lake thangta neli nangpudunji ta arai ave. Tame ekdom alimit hisap si chingki nangpo, lapen nangli kecharli adim abang ke nangli chepate ate de nangpo, jin ma rent house. Nangli kecharli a-room ke konane room bhara si lo hadak abang ke. Nangchepon pen lason. Nang boyfriend aphan tame, nang girlfriend aphan tame chepon pen adi nang kecharli adim ke, chepate arang nanglo athema hadak abang ke, hadak ke isi, kardom ahem system si, nangli chepinchong nangpo, kecharli ahem hedi. Athema hadak abang, hadak si nang future ke dolo, hala nang kedo a-room along si hadak ke nang future si dolo. Athema halaso a-room along pensi, nangli kai mesen si meme ta hadak si dolo. Athema nangli kecharli bom ke hadak si do mene di lasi hadak abang ke nangli chepate ate de nangpo. Lapente, risomar korjang, boyfriend girlfriend lo pute lason ne dong chetongve ni pu aron me mati lahai ke kopilo after marriage, endet ta, haklo labang ke. Negative matha nanglo lahai abang ke lasi kadokave atum aphan me chiningrilo lahai abang ington nangpo. Methang character ke methang si chirim nangpo, lahai kadokave ta chichini nangpo la. Character e-ot edur jongsi itip iphong jongsi kambolo pute la kambolo. Kanahok thetang labang ke. Athema ili reng ak aksi. Jisma non neli son, nangtum aphan video vanbom vanbomlo neli kopine akam hingno choklem pen, viral det pulote neli ke nangtum along nangcheklang ita out ta avelo. Lason lo hedi nangli neli non ta he lasi. Metik si melo character ahormu ke, e-ot edur ahormu ke lasi chiri un-e ilitum. Iphong jongsi kehingno lo pulote lake, iphong, hingno tanglo te hingno tanglo lake. Kachethanglo pulote lake, ipi ipo aphan ta aman jolo lake. Bang nek choi pa, sepo aphan ini si hadak hostel, kebidun pule, hadak rent house ini si room bhara padodun pule, asopi aphan ini si, kepacharli aphan hadak bidunlo. Asopi bang cheplang ot-e, asopo bang cheplang ot-e pute. Epa epo aphan bang lapu nangphu pu vok vok det pute pulo. Itum charjuni ba charjuni mati lason lo. Lasi lahai feelings abang itum chini nangji lalo. Lasi, video ke la-an lo. Nangtum, laso video pen kopi akeme long ma, hingno ma lake chini nanglo neli ta, nang, lasi nangtum aphan kadokave itum, chinilo, mane itum chethan seroi nang pu alam lo, lasi. Lapu-an lo, lasi chinilo last abang ke, neli channel along jongsi akimi lang pulote nangtum subscribe tha, lapen, bell icon bell non, alate nangtum notification along etpo. Lasi dumi thambe kadokave ta. Bye bye.